Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи адырраҭара рзаҳгоит аԥсуа фольклор аҭҵаара иаҿу аҿар ргәыԥ. Русура иаҵоу акәамаҵамақәа ҳзаадыртуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу нарҭдырреи адунтәи афольклорҭҵаареи рцентр аусзуҩцәа. Нарҭдырреи адунтәи афольклорҭҵаареи рцентр аартын 2011 шықәса рзыҳәаны. Ацентр напхгара азиуеит академик, апрофессор Зураб Џьота-иԥа Џьапуа. Уи ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа рминистр, нарҭдырра ацентр ахаҭыԥуаҩ Адгәыр Бата-иԥа Какоба. Нарҭдырреи адунтәи афольклорҭҵаареи рцентр аартра ҭҵаарадырратә шьаҭас ииуеит аԥсуаа нарҭ томқәа аҭыжьра азырхиаразы еизгаз атекстқәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет астудентцәа ианырҵаз аматериалқәеи Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы еизгаз афольклортә нҵамҭақәеи. Иахьа нарҭдырра ацентр хықәкы хадас иамоуп Нарҭаа рҳәамҭақәа рыҭҵаареи Аԥсни Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы афольклортә етнографиатә експедициақәа рымҩаԥгара. Уаҟа ианҵоу аматериалқәа асистема рыҭара, рыхҩылаара, ҭҵаарадыррала ииашаны аҭыжьра азырхиара. Уажәы ишәҳарбоит нарҭдырра архив аҿы иҵәаху ҳматериалқәа. Ароума иахьыҟоу? Ара иҟоуп. Акассетақәа. Абарҭ, ара ижәбоит амагнитолентақәа. Ари 2000-тәи ашықәсқәа рзыҳәан афилологиатә факультет астудентцәа ианырҵаз аматериалқәа роуп. Дара Аԥсны, ааи, дара афилологиатә факультет астудентцәа аԥхынтәи рфольклортә етнографиатә експедициаҿы ианҵаз аматериалқәа. Дара амагнитолентақәа рхаҭа хыԥхьаӡарала 200 инареиҳауп, ишыжәбо еиԥш, 200 инареиҳауп. Урҭ ирыцуп атетрадьқәа. Ажәакала, абжьгьы анырҵон. Абжьгьы анырҵон, амагнитолентаҿгьы ианырҵон, иара амагнитолентаҿ ианырҵон. Уи нахыс абари уаҟа ианыз аматериалқәа атетрадь ахь, ақьаад ахь ихҩылааны ҿыц атетрадьқәа бӷьыцқәа рахь ииаргон. Ажәакала, архив ду. Архив ду ҳамоуп, ааи. Ҿар, иара ус машәыршақә иҟамлаӡеит ауниверситет аҿы иахьаартхаз абри ацентр. Нас усҟан алшара иман ацентр уажәтәи, нас уажәтәи ҳәа аханатәгьы иамоу анапхгаҩы алшара иман даҽа ҭыԥк аҿы аартра. Аха ари идырноуп иара ишыҟаиҵаз, абри аҿар ралагаларазы ҳәа, радԥхьаларазы ҳәа, ара ахәыҷқәа анааилак, сара нас абри аҿар ибжьысит, ибжьысит ҳамҳәо ҳаҟәымҵӡакәа, аҿар ирҭахӡам, шьҭа егьырҭахӡам ҳҳәоит, аха абра иааиуа ахәыҷқәа абри 10-ҩык тәазар, ааҩык ӡырҩуеит. Ара, нас, имӡырҩуа, уи ахаангьы дыҟан иара, ахаангьы дҟалоит иара. Уи, нас, зегьы ахәыҷқәа еиԥшны ҳара иҳазҭода? Рааӡашьа, ргәынкылашьа, иара иитәымыз акала ихызар ауеит, мамзаргьы агәыблра имкыцзар ауеит. Ара еилало афакторқәа рацәоуп, аха абра иааиуа ахәыҷқәа убыс рҽаадыртуеит. Нас абыржәы, ҩымчыбжьҟа раԥхьа абри аинтерес зҵоу факт шәасҳәоит, абри афольклор иазку аспециальность, азанааҭ ала акурстә усумҭа зҩырц зҭахыз ахәыҷқәа еимактәыс ироуит, избанзар иара иалызхыша рхыԥхьаӡара иԥкуп, иара ҩыџьа-хҩык, хҩык рҿы инеиуеит иаҳҳәап, нас урҭ рнаҩс ҽа занааҭк алырхыроуп, алитература ала ирҩыроуп, ҽакы ала ирҩыроуп. Ара ахәыҷқәа ирҭаххеит. Аригьы иаҳәо рацәоуп, ахәыҷқәа анааилак абра рлымҳа кыдҵан иӡырҩуеит, нас ара иҳамоу алшарақәа рыла амагнитолента иазҳарӡырҩуеит, ари абжьы анраҳалак, абжьы иуаҳауеи, иузыԥхьои, ари зынӡа ҽа цәаныррақәоуп иузцәырнаго, ани данагәыланагалалак, нас иаҳа ҽакала ирыдыркылоит аматериал. Изхысҳәаауа, ишәҳәаз азҵаара ауаа рыҩныҵҟа иныҟәоит, цәгьалаҵәҟьа иныҟәоит. Абри зҭахыда шьҭа, абри шьҭа жәытәра иазынхеит, ианырҵазар ианырҵеит, иҭырҵаазар иҭырҵеит, шьҭа иахьа изаҳҭаху рҳәо. Сара исымоу агәаанагара убас иҟоуп, абри ауаҩы адунеи аҿы зкультура кажьны, даҽа культурак шьҭызхыз ахаангьы имоданы иҟоуп ҳәа, абри иҩаӡара ҳаракуп ҳәа изырҳәо смаҳаӡац сара. Иара ихатәы кажьны атәым итәы шьҭызхуа. Са исмаҳаӡац уи аҩыза. Ахаангьы иҟаӡамызт, иҟаларангьы иҟаӡам уи. Нас уи аамҭалатәуп, уи хжьагоуп, анахь акы дахнагар ауеит, арахь аҽакы, аха ухатәы бызшәеи, ухатәы культура адырреи, адунеи, иарбан милаҭзаалакгьы, иарбан континентзаалакгьы шәахьцалакгьы, абри иҩаӡара еиҳарак дышьҭнамхуазар, дланарҟәнаны дыҟаӡам, дунеихаан. Нас уи аамҭа ус иҟоуп, уажәы аиҿцаара еиҳа имариахеит, даҽа культурак агәыбылра анышьҭырхуа акәуп, аха уи зегьы иуцхраауоуп, уи зегьы адунеи уеилзыркаауоуп, уара утәы, уара уцәа иалоуп. Уи алхшьа амаӡам. Нас уи ухдырра акы ахьны, даҽа культурак шьҭухзар, уи нас уара уааӡара атәы ҳәоит, уара ухдырра атәы ҳәоит, уи зынӡа ҽакуп. Аха ԥсуала зыхдырра, аԥсуа ихдырра зманы даҽа милаҭк ркультура шьҭызхуа ҳәа уи зыдоуп ҳәа сара саҟаӡам. Уи зегьы аамҭалатәуп, уи зегь хжьагоуп. Мадона, бара бтәы ҳалацәажәозар, хаҭала бара банбалагеи, банстудентыз акәхап абри ауаа рыҿцәажәара абри атемала? Ибгәалашәома аекспедициа, раԥхьатәи аекспедициа ҳәа ззыбҳәо бахьцаз? Сара раԥхьаӡа анарҭдырра ацентраҿы аусура салагеит, ахәбатәи акурс аҿы аҵара анысҵоз. Уи иара 2011 шықәса рзыҳәан иара ианаадыртыз, иаразнакала аусура салагеит. Уи нахысы нас аусура ҳашналагаз, нас Зураб Џьота-иԥа, Адгәыр Пата-иԥа, ҳара ацентраҿы аус зуа аӡӷабцәа ҳаицны, уи нахыс аекспедициақәа рымҩаԥгара ҳалагеит. Аԥхьа Аԥсны акәхап. Ааи, аԥхьаӡа Аԥсны, аԥхьаӡа Аԥсны аекспедициақәа, абри аԥхынра аекспедициақәа рҿы абри астудентцәа, афилологиатә факультет астудентцәа злахәыз аекспедициақәа рҿы убра раԥхьа схы аласырхәит. Уаҟа атекстқәа наҳҵон, имаҷымкәа инаҳҵаз атекстқәагьы рацәоуп. Убыс хәыҷ-хәыҷы, маҷ-маҷ абас сусура хацнаркит убри инаркны. Аха издыруеит уи ашьҭахьгьы аԥышәа ду шбоуз, иаҳҳәап, Аԥсны анҭыҵгьы бышцаз, убри атәы ҳзеиҭаҳәа, бахьыҟаз атәы. Сара сзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит 2013 шықәса рзыҳәан Ҭырқәтәыла сцара. Зураб Џьота-иԥа, Адгәыр Пата-иԥа, сара, нас хҩыкны Адаԥазар ақалақь аҿы ҳаҟан. Мызкы инарзынаԥшуа афольклортә-етнографиатә експедициа мҩаԥаҳгон. Ҳарҭааит 17 қыҭа, ирацәаҩны ажәабжьҳәаҩцәа ҳрыҿцәажәеит. Уаҟа еизаҳгаз аматериал даараӡа акраҵанакуеит. Иҟоуп ажәытә жанрқәа ирыҵанакуа, Нарҭаа рҳәамҭақәа, алакәқәа, алегендақәа, анекдотқәа, ҿаԥыцтә жәабжьқәа, ҭоурыхтә ҳәамҭақәа ҳәа, нас жанрла даараӡа ирацәаны иҟоуп, даараӡа қәҿиарала ибзианы аус аҳуеит. Уи нас даараӡа акраҵанакуеит сара сусураҿы. Уи ԥышәа дук исзаҩызахеит сара раԥхьаӡа абас Аԥсны анҭыҵ абас еиԥш иҟаз апроект схы ахьаласырхәыз. Абраҟа иҳәатәуп, иара апроект напхгара иҭоит Зураб Џьота-иԥа, апроект иахьӡуп «Аԥсуаа Ҭырқәтәылан». Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, иара апроект раԥхьаӡа аусура ахацыркын 2004 шықәса рзыҳәаны. Усҟан раԥхьаӡа ҳаԥсуа ҵарауаа, афольклористцәа Шоҭа Салаҟаиа, Зураб Џьапуа, Адгәыр Какоба Ҭырқәтәыла имҩаԥыргеит афольклортә-етнографиатә експедициа. Урҭ русура иабзоураны еизгоуп, уи нахыс инеиԥынкыланы, иахьынӡалшо инеиԥынкыланы аусура цоит убри апроект «Аԥсуаа Ҭырқәтәыланы», есышықәса Ҭырқәтәыла абас афольклортә експедициақәа мҩаԥысуеит. Абраҟа иҳәатәуп, 2004 шықәса рзыҳәан, 2009 шықәса рзыҳәан еизгаз афольклортә материалқәа иахьа аҭыжьра ҳнапы ҳаркит, ҿыц ихҩылааны, система аҟазшьа рыҭаны, ҳашьҭрақәланы, ҿыц ҳазыӡырҩны, аҭыжьра азырхиаразын аус амҩаԥгара ҳаҿуп. Агәыӷра сымоуп, иаарласны аԥхьаҩцәа рҟынӡагьы инеип. Анаҩс аекспедициақәа рыӡбахә анышәҳәоз акыр ибзиан шәазааҭгылеит, Нарҭаа захьӡу аԥсуаа рфольклор Ҭырқәтәылатәи анҵамҭақәа томла еиқәҳаршәоит ҳамҳәеи, томла, жанрла. Актәи атом абра снапаҿы искуп абыржәы, Нарҭаа захьӡу. Иара ацәа еиқәиршәеит, ацәа шаҟа нас иманшәаланы иҟоу жәбоит. Баҭал Џьапуа, ааи, Баҭал Џьапуа, иара атрагедиа ахаҭа уныԥшыртә, уцәа ианырыртә, убыс уагәыланагалартә, убыс еиқәиршәеит иара. 2014 шықәсазы иҭыҵит, ари ашәҟәгьы еишьҭаргыланы, дара рацәак ирыбжьыҵыз ҳәа егьааӡам. Ара Нарҭаа ирызку атекстқәа мацара, Ҭырқәтәыла ианҵоу Нарҭаа ртекст ацыранмыжьӡакәа, нас абра иагәыламлаз Нарҭаа ртекст ҳәа иахьа уажәраанӡа еидкылоу рҟынтәи иҳамаӡам. Иааҳамоу зегьы абра еиқәыршәаны, иагәылаҵаны иҟоуп. Нас афольклортә ԥҟарақәа рызегьы ирықәшәо иҟаҵоуп. Нас ажәабжь ҳәа, иажәа ҳәа еиқәырханы. Ара иҟоуп ажәабжьҳәаҩцәа иҳамаз рфотосахьақәа, еиҭазҳәақәоз рфотосахьақәа. Аԥсшәа ишышәымбац ала иаатуеит абри ашәҟәаҿы, абарҭ атекстқәа рҿы. Ишышәымбац, ишышәмаҳац ала абри, еиҳараӡакгьы Садиҭин Аҟәысба, убри алыскаар сҭахуп, итекстқәа рҿы абри аԥсшәа убыс иԥшӡоуп, жәбоит, акыр иқәра неихьан ианеиҭеиҳәозгьы. Аха нас атрадициа ахьынӡа, нас атрансформациа ахьынӡахьазгьы жәбоит, иара иԥҳа лҿы, иара иԥҳа лҳәамҭангьы илгәалашәаны атекстқәагьы ыҟоуп. Нас ишәабжьызгоит, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, аԥсшәа аԥшӡара зегьы абарҭ атекстқәа рныԥшуеит. Абеиара зегьы абри ҳара ҳа ҳҿы еиқәхаз, аамҷыдарахаз уа иҟоу, уа зынӡа даҽа бызшәоуп, уа зынӡа абри иҳамаз иреиӷьӡоу еиқәырханы убыс иааргоит дара. Нас ани ирнырыз зегьы атәы ҳамҳәап, нас уи ранаҳажьып, аха иранаҳажьыртә егьыҟалеит иара аҭоурых, аха ҳаԥсшәа иреиӷьӡоу аԥшӡарақәа зныԥшыз абри ашәҟәаҿы атекстқәа урыԥхьар, иумбар залшаӡом, иуныруеит иара. Уи сара Ҭырқәтәыла сыҟазаара даараӡа акраҵанакуеит. Раԥхьаӡа саннеи, даҽаџьара сыҟоуп, Ҭырқәтәыла сыҟоуп ҳәа акәӡам, Аԥсны сыҟазшәа убас избеит, убыс даара иԥханы ҳрыдыркылеит, убыс даараӡа, даараӡа угәы иахәоит, удгьыл аҿы акәымкәа, даҽаџьара унеины бзиала шәаабеит ҳәа иануԥыло, убызшәа хааӡа, аԥсуа бызшәа бзианы иануаҳауа, даҽаџьара сыҟоуп ҳәа агәаанагара зынӡак асацәаныррақәа уоуӡом. Рқыҭақәа шԥа? Рқыҭақәа, аԥсуа қыҭақәа реиԥшуп. Қыҭацыԥхьаӡа ҳахьнеиуаз, ари ақыҭа еиԥшуп, ари ақыҭа еиԥшуп сҳәон, сара уи раԥхьаӡа акәын џьашьаны сахәаԥшуан. Даараӡа нас аԥсуа қыҭақәа реиԥшуп. Дара изларҳәо ала, Аԥснынтәи ианца, иахьынӡалшоз аԥсуа қыҭақәа иахьынхоз еиԥшыз аҭыԥқәа рыԥшаауан рҳәеит, егьиашаҵәҟьоуп, иара аԥсуа қыҭақәа рцәаҩа анубаалоит зынӡакыс. Убасан ианаҳҵаз аматериалқәа 2013 шықәса рзыҳәан абра иҟоуп. Сара хаҭала сызлахәны. Ари дара нас убысҟан авидео нҵамҭақәа материал ус аниҟаҳҵаз, сара сызлахәыз аекспедициа усҟангьы абра иҟоуп. Убри акьыԥхь ахь ианызшәырхиалак, ашәҟәы мацароума иахьыҭшәыжьуа, мамзаргьы аинтернет аҿы, аинтернет аресурс шәхы иашәырхәома? Урҭ ашәҟәқәа аизгақәа ирныло адагьы, нас, иахьынӡаҳалшо ҳара иҳамоуп, Нарҭ дырра ацентр аҿы иамоуп ахатәы саит, уаҟагьы ҳара ҳекспедициақәа, насгьы аекспедициақәа рҿы иеизгаз аматериалқәа, дара ажәабжьҳәаҩцәа рфотосахьақәа, авидео нҵамҭақәа, иара аудио нҵамҭақәагьы ҳацентр асаит аҿы иҭаҳгалоит, иахьынӡалшо. Авидеонҵамҭақәагьы ҟаҳҵоит, ҳәарада, абарҭ ианаҳҵо аматериалқәа зегьы-зегь ҳаамҭа иақәшәо техникала аус аҳуеит. Иара абри уаанӡа 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан еизгаз аматериалқәа, урҭ нас ус анапылаҩырақәа рыла иҟарҵон, ус амагнитолентақәа ирнырҵон, аха убырҭ аматериалқәа амагнитолентақәа ирну иахьа иахьынӡа алшо ацифра техникахь иаҳгоит, уи ус адиулатә дазҟазоуп уи азыҳәаны, Адгәыр Пата-иԥа Какоба иоуп иаҿу иахьа ҳцентр аҿы иҟоу аматериалқәа ацифра техникахь, ҳаамҭа иақәшәо атехникахь аиагара знапы алаку. Ҳара ажәлар ирылаҳго, дара рахь иҳаргьежьуеит. Дара рахь абри ауаа ирылаҳго иргьежьны дара ираҳҭо, дара ирзыманшәалахартә еиԥш, дара рҿы иҿиартә еиԥш, еиҭаҿиартә еиԥш. Убри аҟынтә, ииашаны ишышәҳәаз еиԥш, ҳара еизаҳго аматериал ҵыхәтәантәи хықәкыс иамоу шәҟәны, мамзаргьы даҽа формак ала ауаа рахь анагароуп. 2011 шықәса раахижьҭеи аус ҳуеижьҭеи, ҳара, нас шәаԥхьа, саԥхьа иқәуп, ишәсырбоит иҳалҳаршаз, ҳзыхьӡаз шәҟәны аҭыжьра. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ашәҟәқәа шәсырбаанӡа ишәасҳәароуп ацентр ишамоу ахатәы емблема. Ахатәы емблема авторс дамоуп Баҭал Џьапуа. Уи ҳара ҳжанр, ҳара ҳтематика иақәшәо, даараӡа ауаҩы даднархалартә убас иҭыхуп аемблема. Убри ҳара ҳцентр агриф, ҳашәҟәқәа, ҳара ҳпродукциа зегьы, хымԥада, рбагас иамоу, зегь реиҳа ихадароу рбагас иамоу ҳаемблемеи ҳагрифи ауп. Урҭ аматериалқәа рахь адискқәа рахьгьы ацифровка, нас, ҳаамҭа иақәшәо ацифра техникахь ииаганы иҟаҵоуп. Араҟа иҟоуп авидеонҵамҭақәа реиԥш, иара убас афотоҭыхымҭақәагьы. Абраҟа адискқәа рҿы ижәбоит, дара шәрыхәаԥшыр ҟалоит. Ара абар 2013 шықәса. Шәахәаԥшыр ауеит, араҟа иануп. 2013 шықәса рзыҳәаны. Ари афотосахьақәа роуп. Иара убас иҟоуп авидеонҵамҭақәагьы. Араҟа ишыжәбо еиԥш, 2013 шықәса рыдагьы. Ара ус ақьаад ианугьы шәымоуп, иашам? Урҭ афотоқәа роуп. Дара 2013 шықәса рыда, ҳәарада, егьырҭ ашықәсқәагьы ара иҟоуп. Иҵегь араҟа шәахәаԥшыр ауеит, 2014, 2014, 15 уҳәа, нас аекспедициа аусурақәа раан ианҵо, вот, абри ҳаамҭа иақәшәо ацифра техникахь ииаго аматериалқәа. Аи, афотосахьақәагьы ыҟоуп, афотосахьақәагьы ыҟоуп, авидеонҵамҭақәагьы ыҟоуп, ишыжәбо еиԥш. Арҭ атемақәа рҟынтәи бара еиҳарак аинтерес бызцәырызго иарбану? Сара афольклор, аетнографиа рыдҳәалоу аматериалқәа зегь бзиа избоит. Ажәабжьҳәаҩ сахьнеиуа, исеиҳәо зегьы-зегь даараӡа гәахәарала исыдыскылоит, бзиа ибаны ианысҵоит, сиҿцәажәоит. Аха акалкаан ибымаӡами? Аха сара диссертациатә усумҭа сыҩуеит анашанатә лакәқәа рыла, убри азын алакәқәа еиҳа бзиа избоит сҳәар сылшоит. Сара адиссертациатә усумҭа сыҩуеит, шьҭа ахыркәшарахь иназгоит. Стема хьӡыс иамоуп аԥсуа нашанатә лакә амаҭәар адунеи. Нас сусумҭала Аԥсны уи анҭыҵ акырынтә ажәахәқәа рыла сықәгылахьеит. Сара аконференциақәа рҿы сықәгылахьеит. Аԥсны, Урыстәыла, нас Москва уҳәа. Нас иара убарҭ сдиссертациатә усумҭақәа рҟынтәи сыстатиақәа нас ҭыҵхьеит Аԥсны, Урыстәыла, Дагестан, еиуеиԥшым астатиақәа реизгақәа рҿы, аҭҵаарадырратә журналқәа рҿы. Иахьа нас шьҭа ахыркәшарахь инагоуп ҳәа сҳәар сылшоит, агәыӷра ҳамоуп, ирласны нас иҳахьчап ҳәа. Аҿар ирҭахны иаҳбоит, избанзар араҟа нас алекциақәа Зураб Џьота-иԥа атекстологиа иазкны, афольклор иазкны алекциақәа дрыԥхьоит, абраҟа астудентцәа анааиуа ҳара атехника дҳарбоит, иара ианҵоу аматериалқәа дҳарбоит, дара иахьынӡагәоуҭо даараӡа аинтерес рыманы иазнеиуеит, насгьы дара абри ҳара иҟаҳҵо абри ахҩылаарақәа даргьы дҳарбоит, даргьы абарҭ аинтерес рыманы иахьынӡарылшо ихырҩылаауеит, аҿар даараӡа иргәаԥхоит, ианрызноугалак гәахәарыла изыдызкыло даараӡа ирацәаҩуп. Ҳара еизаҳго аматериалқәа зегьы ари раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуа доуҳатә культура арҿиара, аиқәырхара, ԥхьаҟа амырӡра азыҳәаноуп. Дара нас аинтерес зманы иара абри аизгақәа иҭыҵуа уанаԥхьалакгьы, даараӡа нас аԥсуа идоуҳатә культура, иҵас, иқьабз, ихымҩаԥгашьа нас аҿар иднарбоит, иднарҵоит, уи даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сазыԥхьаӡоит. Шьҭа ҳара хаҭала ҳазлахәыз, даараӡа ҳгәы ззыбылуа, ҳаԥсы злоу ашәҟәқәа еицеиқәҳаршәоз, зегь раԥхьаӡа иргыланы аӡбахә сҳәар сҭахуп. даараӡа иактуалу Гиви Камыгә-иԥа Агрба иҿцәажәара. 1995 шықәсазы амагнитолента ианҵан, Зураб Џьапуа ианиҵеит Гиви Камыгә-иԥа диҿцәажәаны, абри аибашьра иазкыз иара игәалашәарақәа. Ашәҟәы иахьӡаҳҵеит «Аинрал Гиви Агрба иҿаԥыцтә гәалашәарақәа», аибашьра ахроникатә «Аинрал Гиви Агрба иҿаԥыцтә гәалашәарақәа». Ари ашәҟәы абри убас еиԥш иҟалеит аибашьцәа рыҩныҵҟа, аҭҵаацәа рыҩныҵҟа. Иара ус, абри аҿаԥыцтә жәабжь ибзианы еиҭаҳәо, аҿаԥыцтә жәабжь бзиа избо ауаа рыҩныҵҟа ирылаҵәеит. Ҳара абри иҭҳажьыз аахижьҭеи, нас, иара иуацәа роума, ҽа шьоук роума, акырынтә иадҵаалан, иааны ирго, иааны ирго, нас ауаа аҳәоит ҳәа, абас ирылаҵәаз шәҟәуп иара. Аиқәыршәарагь даараӡа имариаӡамызт, избанзар, ф-кассетак ыҟан. Урҭ рыф-кассетак астудентцәа ихырҩылаахьан, нас ҳара ҳаиҭазыӡырҩны, абарҭ ииашаны иабанӡахырҩылааи ҳәа, ириашаны, ирҽеины, икьыԥхьны. Убас еиԥш иҟалеит, иара Гиви Камыгә-иԥа ихаҭа иԥсы анҭаз аамҭа ҳақәшәеит ҳара, иара ихаҭа даҳарԥхьеит, ихаҭа игәаԥхақәоз иҳәеит, игәамԥхоз иҳәеит, абааԥсы, асҵәҟьа аашәымҵан, ари самхаҳәақәаз роуп, макьана иуҳәар ҟамло ҳәагьы акы ыҟами, иара иаамҭам, нас макьана, нас ари изыдҳәалоу жәбоит, шаҟа тема ауаа, нас иҵарны ирыдыркылоит, макьана иумҳәаша, иуҵәахыша ҳәагьы акы ыҟоуп. Убарҭ зегьы, нас иара изгәаҭарақәа нацҵаны иҳаиҭеит. Иара ивариант даԥхьаны, ҳара уи арҽеира ҳахьӡеит. Шьҭа абри ҩымчыбжьҟа агын ашәҟәы апрезентациа азырхиара, иара арыцхәгьы алаҳххьан, нас убас ажәабжь ҳалаҩит, Гиви Камыгә-иԥа иаалырҟьаны абас иԥсҭазаара далҵит ҳәа. Нас уи хәыҷык аамҭа ҳнахеит, аамҭа бжьалеит, аха ашәҟәы апрезентациа мҩаԥаҳгеит, иара жәбоит, ари интернет аҿгьы аелектронтә вариант ҭоуп, иманшәаланы шәаԥхьар шәылшоит. Анаҩс, еиҳараӡак аҭҵааҩцәа, нас астудентцәа, хымԥада, аҭҵаара знапы алазкуа аспирантцәа роума, аҭҵааҩцәа ирзырхоуп абри ашәҟәы, ари иахьӡуп «Аепикатә традициа аеволиуциа», Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа, нас аԥхьаӡатәи занааҭла ифольклорҭҵааҩыз аҵарауаҩ, фольклорҭҵааҩ иахьа уажәраанӡа, нас Анцәа дҳагумыжьын, абри иара ииубилеи 80 шықәса ихыҵра иазкны еиқәҳаршәеит. Аиқәыршәаҩыс дамоуп Есма Ҭодуа, редактор хадас дамоуп Зураб Џьапуа. Ара иҟоуп Аԥсны аԥсуа ҵарауаа, ақәыԥшцәа, нас зыҩаӡара ҳараку аҵарауаа, Аԥсны анҭыҵ, Нхыҵ Кавказ ирацәоуп астатиақәа ҳзаазышьҭыз, Урыстәыла, Москвоума, ҽаџьароума, нас ҳара абри, ишԥашәасҳәари, зыҩаӡара ҳараку ашәҟәы аиқәыршәара ҳаҿуп ҳәа анраҳҳәа, иаҳдыруа аҵарауаа, нас еиҳа убырҭ иаҳзаарышьҭыз астатиақәа иреиӷьқәа аагәылхны, иреиӷьқәа аалхны абри ашәҟәы еиқәҳаршәеит. Убри атематика инацҵо, Гиви Камыгә-иԥа ишәҟәы инацҵо еиқәыршәоуп, аибашьра акорреспондент Кәасҭа Габниа «Имшынҵа» ахьӡуп. Ари ашәҟәы еиқәыршәан 2016 шықәсазы, шәара ижәбоит ара, абри амшынҵақәа, амшынҵа ашьаҭала еиқәыршәаз ашәҟәы, ҳара иахьынӡалшоз иара ахаҭа ажәабжьҳәаҩ иҩышьа еиқәырханы, нас уаҳа зыда ԥсыхәа амаз ԥсахрақәак алалгалеит акәымзар, Есма Ҭодуа-ԥҳа еиқәлыршәеит, ижәбоит, нас иара автор ихаҭагьы, исахьа, егьи игәалашәарақәа зегьы аԥхьажәа нацҵаны абас еиқәыршәан абри ашәҟәы. Бара хаҭалатәи ари аус базыҟазаашьа, бызнеишьа еилыскааит, аха иарбан темақәоу бара еиҳа ибзааигәоу, убри атәы балацәажәар сҭахын. Сара аханатә абрахь аусура саналагозгьы, нас ара аусура уаналага, уҭҵаара иацуҵоит ауп иаанаго. Нас ауниверситет уаналага, шьҭа аспирантура аӡбахә ыҟоуп, шьҭа аспирантура аӡбахә ануҳәа, адиссертациа аӡбахә ыҟоуп. Сара снапхгаҩы, ҭҵаарадырратә напхгаҩысгьы исымоу Зураб Џьапуа иоуп. Иара исыдигалеит абра, нас абас ҳагьааидтәалеит, абри алԥхуама, абри алԥхуама, абри бгәаԥхома, абри бгәаԥхома, ма даҽак бҭахума ҳәа абас дсазҵааит. Сара абри исыдигалақәаз рҟынтәи схәыцит, аха рацәак ахәыцрагь сҭахӡамызт, абри аныҳәарақәеи ашәарақәеи ҳәа исыдигалаз руак убас иахьӡын. Сара издыруазгьы, абри аныҳәарақәеи ашәарақәеи рымҽхак заҟароу, рыҩбагьы еидкыланы гашьа амаӡам иара рыҩбагьы ааидкыланы. Ҳәарада, дара еидҳәалоуп, ҳәарада, дара еизааигәоуп, аха убриаҟара рымҽхак ҭбаауп, убриаҟара ирыҵаркуа рацәоуп, иара акы мацара аарылхны ашьҭкаарагьы даара ицәгьоуп. Насгьы, нас сара исымоу, убри ауп изхысҳәаауа, сара сдиссертациа атема аныҳәарақәеи ашәарақәеи аԥсуа фольклор аҿы ҳәа ауп ишыҟоу. Иахьынӡасылшо, амни ашәарақәа шьҭа аԥхьа исыргылоит ҳәа саҿуп сааҟәымҵӡакәа, избанзар иара иҭҵааӡам. Аԥсуаа ҳаҩныҵҟа иара имаӡоушәа иҟоуп иара ажанр ахаҭа. Аҳәара рацәак иаҳҭахӡам. Иара убриаҟара иҳалаҵәаны иҟоуп, ҳалхшьа амаӡам. Ажәытәан ишыҟаз еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп иара, иара ԥсышьагьы амаӡам, агәра ганы сыҟоуп сара. Аха иара ус иԥхашәшьо жанрӡам, ҳара иҳаҭәамшьакәа хәыҷык усшәа иаҳҳәоит, нас ушәиуама ҳәа уаниазҵаалак, ажәабжь ҳәа, сшәиуеит, аха, нас ари аҩны иҟоу дшәиуеит, аха сара рацәак ҟазшьаны исымаӡам ҳәа усшәак иҳәо. Аха иара аиашазы аԥсуаа иҳалаҵәаны иҟоуп. Иара, нас, убриаҟара ҳцәа иалоуп, ауаҩы данцәажәо изгәамҭаӡакәа мацара иамхаҳәаргьы ауеит. Убас иҟоуп иара, ажанр аркуп, закрытый жанр. Анҵара цәгьоуп, аҭҵаара иазку зхы иасырхәаша алитература ыҟаӡам. Дара анҵамҭақәа рхаҭақәагьы, абри астудентцәа уаанӡа зыӡбахә шәҳәоз, 80-тәи ашықәсқәа рзы ианырҵақәаз акык-ҩбак абра егьырҭ ажанрқәа ирыланы ишәықәшәар ауеит акәымзар, иара ашәира ахаҭа ҳәа зынӡаск имаҷуп. Ҳара иахьынӡаҳалшо иахьа ҳаҿуп анҵара. Ажәабжьҳәаҩ ирцәажәарагьы даара имариаӡам уи ажанр иазкны. Нас ишшәасҳәаз еиԥш, ҭыхшьа зынӡа иамаӡам. Нас ауаҩы данышәиуа шәа ишәзырбода? Излаҭышәхуеи? Ҟалашьа амаӡам. Ауаҩы ашьыжь шаанӡа дҩагыланы амрагыларахь ихы рханы дшәиуеит, уи игәы кыдгыланы дыҟоуп, шәа дышәзыԥшӡам. Шәара дҭысхуеит ҳәа шәнеир, егьшәеиҳәаӡом. Ҳәашьа амаӡам. Ахҿыхра иазку, нас, шәашьҭалар, уа ажәла цәырҵуеит, уа ауа цәырҵуеит, уа аҭахы цәырҵуеит, ауаа ӡыреибагаӡом дара-дара уи аганахьала. Рыжәла рҳәар рҭахӡам, абри аӡәы дшәиуп ҳәа иӡбахә рдыруеит, аха дзырыргаӡом, ирҳәаӡом, избанзар ҳа ҳаҩныҵҟа ус иҟоуп, ҳара-ҳара ҳаицәыԥхашьо. Фольклор абас в узком смысле, абас иудукылар, иара убас унықәныҟәан уцо. Афольклор абри иамҽханакуа рацәоу, иахьурхалак ицоит иара. Акультура аганқәа иарбанзаалак иахьурхалак ицо. Ара ҳара зынӡа иҳадҳамкыло амультфильмқәа роума? Арахь дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳхәыҷқәа иахьа шаҟа игәаҟуа жәбоит. Европа ирыдыргало, нас, иахьынӡабзиоу жәбоит, иарбан идеологиа иднарҵо жәбоит. Абри зегь ҳхәыҷқәа изыдҳарҵои ҳара зеиӷьыҟам аусумҭақәа шҳамоу, зеиӷьыҟам атекстқәа шҳамоу, аматериал шҳамоу. Нарҭаа репос аума, ҽа жанрк аума? Ҳлакәқәа иреиӷьу алакәқәа абаҟоу? Ҳлакәқәа раҟара ибеиоу алакәқәа абаҟоу? Урҭ рыла ахәыҷы дызхәаԥшуа амультфильмқәа ҭыхтәуп, асиужетқәа иреиӷьу. Ара рацәак аусурагьы аҭахӡам, дара хиоуп, имазеиуп, ажәлар иреиӷьны ҳара иҳазҳәаӡом. Егьа аҵара иҵаргьы, егьа адунеи дакәшаны иҩаӡара ҳаракны дааргьы, ажәлар иреиӷьны ҳара иҳазҳәаӡом, дара рбызшәа еиӷьны ҳара иҳазҳәаӡом. Дара иргәылаҳгаз рхәыҷқәа ирызҳархынҳәыроуп, аха иахьа аамҭа убас иҟалеит, ахәыҷы абас текстны мацара инаганы иҳаркит ҳәа акгьы аанагаӡом. Ари иахьа егьырҭ ажәларқәа идыркуа, идыргало аҩаӡара аҵкыс акырынтә еиҳазароуп. Ҳара ҳтәы бзиа ибартә еиԥш. Дара ахәыҷқәа, аиашаз, бзиа ирбоит. Сара схәыҷы Нарҭ Сасрыҟәа дидыруеит, хышықәса ихыҵуеит. Аеҵәа шкыдиԥаауа идыруеит, ахәыҷы ишәырҵоуп ииҵо. Идыжәгалоуп ииҵо. Имариоу шәашьҭалар, имариоу иҵоит, имариоу ҳәа иҟоу иахьа, нас, иҟьаны ирылоу даҽа бызшәакоуп, даҽа культуракоуп. Ҳара ҳтәы хәыҷык ицәгьоуп, аха ҳара ҳтәы еиӷьу ыҟаӡам. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа ртәын афольклористцәа ҿарацәа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.